Thesobil Durong arong along rong asar ahem kechengsi Durong atum kachingrum lapen pre-Christmas katalon. Kedamtang Matijong niphai phli arni Nijang Karbi Anglong arlo Jengkha ahavar Thesobil Durong arong along kechengsi Durong atum kachingrum lapen pre-Christmas katalon pon. Durong kachingrum amei along Angtong Durong pen mei chari pon. Bangso along Chophalui Sarpo manpeng pen chetongdun Dima Hasao District IMAC Joysing Durong, Head Catechist Sojong Parish Petros Timung, Thesobil Durong arong asarthe Loveson Durong pen chenglok Durong atum korte kedon, ingjir kedon atum chetongdun. Bangso Durong chingrum lapen pre-Christmas katalon pon along Durong arong asarthe Loveson Durong pen lamthe kejai pon, Durong akur kephi keplang alamthe tame chethan chimun pon. Lapen Dima Hasao District IMAC Joysing Durong pen Durong akur kephi keplang alamthe chethan chimun pon along kachetongdun long apot nekopai kemelo. Lasi kevangji 2021 asengkan ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao District Durong atum an chingrumsi conference pado ponpo pusi cheparai pon. Jengkha pen Chesong Timung, Karbi Daily News.